Perpulungen ni Tuhan guna menaken PJJ-nta i bas wari enda, mari sipuji dage Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 249, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahNdu, meteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Tatah aku genduari arah dalin si mehuli, lalap min Kam kutimai, gelah aku ia pulih, si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Mari ras kita ertoto. Kataken kami bujur melala man baNdu, o Tuhan, maka i bas paksa enda ibenaken kami ate kami perpulungen jabu-jabu kami, Tuhan si masu-masusa, gelah arah perpulungen jabu-jabu kami pe banci ka tambah pengertin ras pengangkan kami i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami. Ngerana dage Tuhan man kami bas paksa enda, i bas Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, bahan PJJ-nta i bas paksa enda ibuat i bas 1 Timotius 4 ayat 12 seh 16, bagenda katana, "Ola kal pelepas ise pe mapas man bandu erkiteken kam nguda denga, tapi jadilah kam man usihen kalak si tek, subuk i bas pengeranandu, i bas lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu, bage pe i bas ukurndu bujur. Pakekenlah paksa si lit guna ngogeken Pustaka Si Badia man perpulungen, seh aku reh pagi. Iahi-ahi janah ajari kalak e. Ola sia-siaken pemere si isehken Dibata man bandu, asum nabi-nabi ernubuat dingen asum pertua-pertua nangkuhken kam. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Jagalah dirindu ras kai si ajarkenndu. Tetaplah dalanken si enda, sebab i bas kam mendahiken dahin e, iselamatkenndu me dirindu, bage pe kalak si deban si megiken kam." Terjeng jenda me kerna pengogenta. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, si jadi tema man banta i bas paksa enda e mekap jadi usihen. Timotius enda e mekap kalak si nguda denga. Ia me teman Paulus i bas dahin pebelangken Berita Si Meriah. Paulus ngelari ia salu kata, "Anak-anakku," ntah pe "anakku si tuhu-tuhu i bas kiniteken, anakku yang sah dalam iman." Jadi banci sidah makana Paulus me enda si mberitaken ntah pe mpetandaken Kristus man Timotius. Maka sementara Paulus ngelanjutken pelayanenna guna beritaken Berita Si Meriah ku Makedoni, maka ia menugasken Timotius enda guna ngelai ntah pe sebagai wakil rasuli i Epesus. I bas ndalanken tugas enda, Paulus pe mbereken kiat ataupun cara si tepat man Timotius, gelah tetap ia bertahan i bas pelayanen ntah pe gelah kalak ula mapas man bana erkiteken ia nguda denga, ya, enda iterangken i bas ayat 12 bagian A. E maka kiat si nibereken Paulus man Timotius, antara lain si pertama lebe mekap, jadilah usihen. Usihen ntah pe teladan i bas cakap Junani e mekap tupos, si berarti banci kataken ia model, gambar, ya. Alu bage maka Paulus nuruh Timotius ula tanggung-tanggung i bas ngelai. Ula tanggung-tanggung i bas ndalanken pelayanenna. Geluhna harus ndalanen ras si nidahikenna. Geluhna harus jadi usihen. Perbahan ia mekap rupa ntah pe gambar Dibata. Gambar Dibata e icidahkenna harus arah pengeranana, lagu langkahna, perbahanenna, bage pe bas nehken keleng ate, i bas kiniteken, bage pe ras i bas ukur si bujur. Alu bage, ia banci jadi inspirasi man perpulungen, janahna pe banci jadi turah ukur perpulungen e guna ngikutken Kristus arah contoh ia ncontohken dirina ndai. I jenda pe jelas teridah maka masalah teladan ataupun usihen labo saja ngenca tanggung jawab orang tua, tapi man anak si nguda. Melala jadi ka lala orang tua, tapi tetap pengkebetna pengkebet anak, ya, langa dewasa. E maka poin si peduaken si ditekanken Paulus man Timotius adalah tutus ate. Tutus ate pe nekanken man Timotius, Paulus pe nekanken man Timotius gelahna tetap tutus atena ngogeken Pustaka Si Badia man perpulungen, ngajar perpulungen e gelah tetap tambah pengertin perpulungen e, bage pe ngiahken perpulungen e i bas kemalasenna. Sebab perpulungen pe pada waktu e lit dipengaruhi ajaran-ajaran sesat, ajaran-ajaran palsu. Jadi senjata si perlu si banci igunaken guna ngelawansa, e maka alu ngogeken Pustaka Si Badia, ngajar dingen ngiahken. Alu bage kari banci ia bas pustakanta ndai katakenna membangun, ya, membangun jemaat e. Makana Paulus pe itekanken guna makeken pemere si lit i bas ia e. Poin si peteluken e maka jagailah dirindu, nina Paulus man Timotius. Jagailah dirindu ras si ajarkenndu e. Kata jagai enda ertina memperhatikan, merawat, memelihara. Jadi Paulus ngingetken man Timotius gelah ia tetap memperhatikan, merawat, memelihara kai si enggo iajarkenna man perpulungen. Alu bage Timotius harus tetap waspada gelah perpulungen e banci terhindar arah pengajaran sesat si beredar pada waktu e. Sendalanen ras tema tahun pelayanenta i bas tahun 2021 enda maka generasi muda menjadi berkat. Alu bage maka temanta rikut ras tema tahunenta, ngajuk kita, ngajuk anak-anakta, mendorong anak-anakta si nguda, guna jadi usihen, jadi teladan i bas kegeluhenna. Amin pe anak muda usur dicap dengan anak kemarin sore, kurang berpengalaman, masih seumuran jagung nina. Si enda kerina ngatakenca maka anak-anak e masih belum dewasa. Tetapi ate kami ngatakenca maka mari man bandu kerina, man banta kerina anak-anak si nguda denga. Tidak bisa berkecil hati dengan sebutan-sebutan seperti itu. Tapi situduhken dirinta berbeda. Situduhken dirinta la seri ras doni enda. Subuk arah kai? Pengerana. Mehamat kita ngerana. Lagu langkahndu, lagu langkahta mehuli. Erkeleng ate kita, i bas kita nehken keleng ate, ula kita erpilihen. Bage pe tutus, i bas kai kinitekenta, i bas kai ukurta bujur. Ya. Bage pe man orang tua, kita harus tetap membimbing ras mengarahken anak-anakta si nguda i bas kiningudanna, karena bas masa-masa nguda enda melala gejolak-gejolak si mbelin, erbahanca harus lit bimbingen, harus lit dukungen i bas orang tua nari. Janahna la banci kita lupa, sebagai orang tua, kita lebe harus jadi contoh man anak-anakta, gelah anak-anakta pe banci ngikutken kita kerinana. E maka sue ras kai si nitulisken i bas bahan bimbingenta, rikut pe ras i bas bahan ogenta i bas paksa si senai ndai. Kita jadikan hidup kita. Jadi usihen jadi contoh. Anak mereken contoh man orang tua, orang tua pe mereken contoh si mehuli man kerina anak-anak i bas geluhna. Tuhan si masu-masu kata enda ndai kerinana. Amin. Mari ras kita ertoto. Kataken kami bujur melala man bandu, o Tuhan. Pengarapen kami, Kam Dibata kami, Tuhan kami, jadi usihen kami nggeluh. E maka kai si enggo ibahanndu, Tuhan, em ikutken kami. Ajari Kam kami, pengasup Kam kami, gelah ngasup kami ndalanken, ngasup kami makeken, ngasup kami ngusih Kam Dibata kami, janahna pe kami pe banci jadi usihen kalak si deban. Enem toto sembah kami, Bapa, reh kami man Kam, i bas Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, guna nutup perjumpanta i bas paksa enda, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 381, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken, Sura-sura Yesus bangku. Sura-sura Yesus bangku, ersinalsal tetap. Nggeluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, tetap ersinalsal. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku. Kehaga turang senina si sampat-sampaten. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, tetap ersinalsal. Mari dagena ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa, ajarindu kami tetap gelah ngasup nggeluhken geluh kami babo doni enda. Jadi usihen nandangi sekelewet kami. Jadi pasu-pasu nandangi sekelewet kami, Bapa. Sebab kai si usih kami adalah Kam, Tuhan kami, Jesus Kristus. Kam me guru kami, Kam me teladan kami bas hidup kami. Bage pe pengasup Kam kami, guna kami banci jadi usihen teladan man sekelewet kami. Bujur Bapa, bujur Tuhan, kegeluhen kami, endesken kami kerina ku bas tanNdu, pengasup Kam kami, guna ngasup kami ndalani wari-wari kami. I bas Kristus Tuhan, kami ertoto ngataken bujur man baNdu. Amin.